Azul fell-awen merra, anida ma tellam, akken ma tellam. Mazal ur d-iniɣ ara une autre fois bonne année. Ncallah les résolutions-nwen ad ilint ḥaca deg wayen yelhan d lfayda ara wen-d-awint. Ass-agi-ni bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ ɣef deux sujets. Sin les sujets yellan vraiment très très importants. Le premier sujet, kra n lɛibad i yi-d-iposin la question, nnan-ak acuɣer i txeddmeḍ les lives-agi-ni, au même temps, acuɣer theddreḍ plus, tettdéfendiḍ plus lxalat ulama irgazen. Donc, i sen-yessen ad sen-d-répondiɣ. Le deuxième sujet, d tarumit, ass-agi-ni i d-ufiɣ dagi-ni deg l'association-agi lliɣ akka, d tarumit, tuɣ tezweǧ d yiwen uqbayli. Et donc, iseḥfeḍ-as taqbaylit, thedder taqbaylit, tḥemmel mliḥ Leqbayel. Donc, ad wen-d-ḥkuɣ la suite-ines. Donc, tura nkumaṣi ad d-répondiɣ i win i d-innan acuɣer i txeddmeḍ, pour quel but i txeddmeḍ les lives. Et donc, nekki d aqbayli. Donc, aqbayli, ssneɣ cwiya di la psychologie-agi-ni, ur d-qqareɣ ara belli je suis professionnel neɣ quelque chose comme ça, il n'y a personne qui est professionnel, même wid i d-yessufɣen les livres sur la psychologie, ils sont pas très forts. Donc, nekkini ẓerreɣ aṭas les vidéos i d-xeddmen la psychologie s tefransist, s l'anglais et tout ça, mais taqbaylit ulac. Ulac. Llan wid i d-iheddren f lemɛani, heddren f les cultures-nneɣ, et cetera, mais ur d-heddren ara sur le comportement n lɛibad i d win nettɛic. Aṭas les dégâts i yellan. C'est quoi ta résolution, mon cher Tarek ? Justement, a Bouzid, ar din i d-tedduɣ. Et donc, nniɣ-awen-d, aṭas n Leqbayel-nneɣ, par exemple, i yellan si zik fehmen, ɣran, ḥekkun-d lemɛun, ḥekkun-d des histoires, ça fait partie de la psychologie. Sauf que la psychologie approfondie, ça veut dire anda ara tkecmeḍ ad tissineḍ lɛebd, amek i iteddu, amek i ixeddem et tout ça. Winna, ilaq yiwen ad iɣer, en quelque sorte. Yezmer lḥal ur iɣer ara, yezmer lḥal d tamussni kan, et cetera. Mais tlaqent les recherches, parce que mačči d nekki personnellement ara d-yinin snulfaɣ neɣ ur d-snulfaɣ ara. Il y a des choses que je vois, qqareɣ-tent-id, mais il y a des choses anida ṭṭalayeɣ-tent, ɣareɣ sur internet bac ad ẓreɣ akken i xemmeɣ nekki, ma llant akka neɣ akka. Donc, acuɣer i xeddmeɣ les lives, amek i s-qqaren, sur la psychologie s teqbaylit, parce que nesɛa lxalat, timɣarin, imɣaren, arrac, tiqcicin, ur yeɣrin ara mliḥ tafransist, neɣ ur fehmen ara mliḥ tafransist, neɣ ur yesɛin ara même pas l'internet, neɣ quelque chose comme ça, bac ad ruḥen ad renseignin. Donc, d acu i xeddmen? Voilà, ad sen-d-fkeɣ ay tamussni-inu i wigini, ahit ad d-fiqen. Axaṭer nekkni, akken i d-yenna yiwen, yenna-k nekkni imawlan-nneɣ, yenna-k ssekren-aɣ-d s uɛekkaz, ssekren-aɣ-d s tyita, akk, et cetera. Oui, parce que deg lweqt-nni nenwa d tiyita ara d-irebbin dderya. Netta la dderya, plus ad tekkateḍ, plus ad yettnam tiyita. Wwet, après par la suite, wwet neɣ ur kkat ara, c'est la même chose. Donc, xtareɣ le domaine de la psychologie, c'est le domaine le plus difficile. C'est pas difficile imi ara t-id-heddreɣ neɣ imi ara t-id-sfehmeɣ. C'est difficile parce que heddreɣ-d f lɛibad, par exemple, argaz i yekkaten tameṭṭut-is, imi ara d-hedreɣ f la violence conjugale, donc ccɣel am akken nniɣ-d argaz-nni diri-t. Donc, argaz-nni beddat ay yekreh. Et donc, wid i t-ittcabin ay ikerhen, yumbeɛd ad ttruḥun sur Facebook, ad ɣ-d-ttneɛɛilen, akk, et cetera. Ce qui veut dire, c'est un domaine très, très compliqué. Mais, nekki, personnellement, ma yella ṣṣubiɣ-d lɛebd, ama d tameṭṭut, ama d argaz, ama d aqjun, ama d aɣerda, ma ṣṣubiɣ-t-id, c'est d wagi d lmérite-inu. Iceyyeɛ-iyi-d yiwen message, yenna-k, a Monsieur Ferkal, yenna-k steɛṛfeɣ. Nniɣ-as acuɣer? Yenna-k parce que nebɣa ad k-ntesti. Nebɣa ad k-ntesti ma yella txeddmeḍ annect-agi, yenna-k parce que llan wid i ixeddmen les lives bac ad ttwassnen, llan wid i ixeddmen les lives bac ad d-rebḥen idrimen, llan wid i ixeddmen les lives bac ad awḍen quelque part. Yenna-k keččini ur nefhim ara akk d acu i txeddmeḍ. Yenna-k nceyyeɛ-ak-d yiwen, armi d tura ẓriɣ aniwa, par la suite i d-faqeɣ. Yenna-k nceyyeɛ-ak-t-id, iruḥ-d ar ɣur-k, iṭleb-ak-d lemɛawna, iḥka-yak-d une histoire et tout ça. Yenna-k tɛawneḍ, très bien. Yenna-k à la fin, yenna-k est-ce que zemreɣ ad k-xellṣeɣ neɣ quelque chose comme ça, tenniḍ-as xaṭi. Effectivement, je fais pas ça pour de l'argent. Nekk i wen-d-nniɣ, nekki ma ɛawneɣ yiwen, yufa-d iman-is, iṣubi iman-is, nekk ɣur-i d wagi d lferḥ-iw. Ha-tt-a. Donc, Ur xeddmeɣ ara annect-agi-nni nekk bac ad ttwassneɣ neɣ, peu importe, je m'en fous. Nekk ad xedmeɣ ayen i zemreɣ. Donc, ad wen-d-rnuɣ yiwet. Acuɣer les psychologues? Nesɛa les psychologues deg tmurt, nesɛa les psychologues deg Lezzayer, nesɛa psychologues partout. Acuɣer ur d-xeddmen ara? Il y a aucun ara d-ixemmen sur la psychologie. Acuɣer? Akken i wen-d-nniɣ, parce que c'est un domaine difficile. Win déjà yakan i yesɛan un cabinet dinna, par exemple, deg tmurt, ur yezmir ara ad wen-d-ixdem, ur yezmir ara ad wen-d-ixdem parce que lɛibad i yettruḥun ɣer les psychologues, d lɛibad, par exemple, i yettewten cwiya. Sɛan les problèmes, uɣalen ur ttmeyyizen ara, uɣalen sɛan les problèmes, tout ça. Donc, imi iruḥ ɣer psychologue, ad as-d-yeḥku, imi ara iẓer psychologue-nni ihedder-d sur YouTube neɣ quelque chose comme ça, ad s-yini, ay ya Rebbi, ur yi-d-ḥku l'histoire-inu nekk, ya Rebbi. Ulac. Donc, ur nesɛi ara la culture-nni anida nekkni ad nruḥ ad nẓer les psychologues, en même temps daɣen, un psychologue, il ne peut pas s'exposer, ad iruḥ zeɛma ad ixdem akka, ixdem akka, akka. Nekk ur sɛiɣ ara un cabinet, sɛiɣ une association, lɛibad i d-yettruḥun nettɛawan-iten, mais nekkni, il y a pas de rémunération. Win yebɣan ad d-yefk quelque chose i l'association, yefk-it-id, mais on ne demande pas. Donc, hata acuɣer les psychologues di tmurt, ils s'aventurent pas msakit bac ad ruḥen ad xedmen, bac ad ruḥen ad xedmen des lives akkit et tout. Atan nekkini, j'ai pas de cabinet, j'ai rien du tout, atan ttnaɛilen-iyi medden. Acuɣer? Parce que qqaren-as, ulac d acu i yuɛren am tidet qerriḥen. Tidet qerriḥet. Voilà. Donc, atan sfehmeɣ-awen-d acuɣer i xeddmeɣ les lives, akken ad d-nessaki lɛibad. Nesɛa zik, nekker-d, nettwawat, nwa nettagi l'éducation, ɣ-d-fken, finalement, c'était pas la bonne éducation. Il suffit qu'il y ait d-ihder, tout simplement. Donc, bac ur tettɛeṭṭil ara la vidéo-agi, parce que ẓriɣ, ass-agi, ça dépend les sujets ara wen-d-hedreɣ, ad tɛeṭṭel cwiya. Alors, après, bon, iceyyeɛ-iyi-d widak-nni, les étudiants-nni deg le Canada, nnan-iyi-d, Monsieur Ferkal, je vous remercie beaucoup pour les lives que vous faites, et cetera. À chaque fois, tu remercies-iyi-d msakit. Et apparemment, il y a encore des gens, en fait, llan les étudiants i d-intégrin le groupe-nni, parce que nekk imir ad xedmeɣ un live, après, taqcict-nni, taqcict-agi i d-heddreɣ akkagi, d taqbaylit, d nettat i yeṭṭfen la gestion n le groupe-nni, en même temps, d nettat i sen-d-issefhamen, puisque nekk xeddmeɣ-ten s teqbaylit, nettat tessefham-asen s tefransist, plutôt s tefransist, parce que c'est des francophones, dinna. Et donc, tessefham-asen. Donc, aṭas n lɛibad i d-yernan deg le groupe-nni. Zik-nni llan deg sebɛa, tura wwḍen 12. Ça veut dire, au fait, c'est une très bonne chose. Pour moi, c'est un honneur. Franchement, c'est un honneur. Ur ṭṭaliɣ ara win ay d-ineɛlen akken deg Facebook, neɣ win d-, kečč i d lɛebd deg wayes, neɣ deg ur ṭṭaliɣ ara. Ad ṭṭaleɣ juste tameṭṭut-nni i iselken akkenni, ad ṭṭaleɣ widak-agi-nni i d-yettawin les élèves encore plus bac ad yi-nezzhen nekkini. Donc, Ṭariq Ferkal, ur sɛiɣ ara aucune qualification dans la psychologie, mais tabaɛeɣ cwiya la psychologie, ɛla ḥsab n wayen i ssneɣ, n wayen i ẓriɣ, d wayen i ssneɣ deg lɛibad, et cetera. Ça me fait vraiment, vraiment plaisir. Et je vous remercie beaucoup. Donc, d acu d-nnan? Nnan-d, Monsieur Ferkal, au début-nni, aṭas n lɛibad i k-itabaɛen, par la suite, ruḥen-ak. Acuɣer? Donc, ad wen-d-répondiɣ, parce que tout simplement, nniɣ-awen-d le sujet i wwiɣ nekkini, c'est un sujet qui est vraiment très difficile. Ulac apsikuluг aqbayli i d-ixeddmen les lives. Ncallah akka d asawen, ad d-ilin widak, puisque atan ldiɣ-asen-d tawwurt nekkini. Donc, d acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ? Ad wen-d-fkeɣ, en quelque sorte, acuɣer lɛibad ur yi-ttabaɛen ara nekki. Leqbayel-nneɣ, ils sont plus dans l'action. Ma tṛumarkiḍ, ad demandin i lḥukuma, par exemple, tamaziɣt di lakul, quitte ad mmten, quitte ad ttjerḥen, quitte ad ur xeddmen ara, ad perdin iṣurdiyen, ad perdin kullec, mais ur ttlacin ara, ḥaca ma wwin tamaziɣt-nni. Une fois wwin tamaziɣt, mbeɛd ad s-inin, d acu ara d-nawi daɣen-nni? Donc c'est un peuple qui est dans l'action, c'est un peuple qui sont plus dans l'action que dans la réflexion. Axaṭer, acuɣer? Parce que, ad wen-d-fkeɣ des exemples tout à l'heure, acuɣer i wen-d-nniɣ belli Leqbayel sont plus dans l'action que dans la réflexion. Tout simplement parce que nesɛa kra les sortes n Leqbayel anida sɛan deg uqerray-nsen. Llan kra msakit, d ayen i yellan kan i yellan, fehmen. Les trois personnages-nni i wen-d-fkiɣ akkenni. Sauf que plus ad ttilin lɛibad i yellan dans l'action, plus ça incite les autres ad rnun dans l'action. Parce que nekkni s Leqbayel nesɛa l'histoire, nesɛa une très belle histoire. D'ailleurs, ad wen-d-ḥkuɣ même f taṛumit-nni f wen-d-hedreɣ akken zgelli. L'histoire-nneɣ d acu-tt? On a toujours été dans le combat. Deg wasmi tella Kahina, Jugurtha, Massinissa, et cetera, Ayt Ḥmed, kecmen dans la politique, et cetera. Donc nekkni Leqbayel, on a toujours été dans l'action. Donc ass-agi-nni, lɛibad ad ruḥen ad tebɛen la politique, ad ruḥen ad tebɛen, par exemple, win asen-d-ixeddmen f la religion, parce que la religion, quelque part, tḍurr-aɣ ciṭuḥ. Voilà, donc ad tebɛen winna parce que c'est de l'action, le foot c'est de l'action, neɣ de la politique c'est de l'action, mais la psychologie c'est de la réflexion. La psychologie d axemmem. C'est pour ça, par exemple, llan waḥid à peu près 1000 à 1500 personnes i yi-itabaɛen. Pour moi, c'est magnifique, c'est magnifique. Donc, d acu i wen-d-nniɣ, d acu i d la deuxième des choses, nekkini, puisque nekki ttakeɣ-awen-d des solutions, qqareɣ-awen-d bac ad tɛicem bien. Ilaq ad tekksem lɛibad i yellan négatif. Lɛibad i yellan négatif, lɛibad i yettasmen, lɛibad i yettakren, lɛibad i, en fait, lɛebd ur k-d-ittawin ara lfayda, kkes-it. Nekkini d ayen i xedmeɣ di Facebook. Récemment, yiwen yenna-yi-d kra n lehdur, après, en fait, avec le temps, meyyzeɣ, qqareɣ ttblokiɣ-ten, ttblokiɣ-ten, après nniɣ-as, acu kan, ahit yiwen ad d-iruḥ, ahit ad hedreɣ ciṭuḥ yid-s, ahit ad, plus ad hedreɣ, en fait, plus yesmexlul. Acu xedmeɣ, blokiɣ-t daɣen. Donc, kunwi daɣen, c'est la même chose. Kkset lɛibad i yellan négatif. S trumit qqaren-asen des gens toxiques. Tout ce qui est toxique, il est négatif i lɛebd. Donc, annect-agi merra i wen-d-nniɣ akka, ma d agla llan lɛibad, d'ailleurs, ad wen-d-ḥkuɣ juste une petite histoire vite fait. Yella yiwen ixeddem le théâtre dans une université. Pour la première fois, deg l'université-nni, terna c'est à Alger, hein, Alger. Ruḥen xedmen, amek i s-qqaren, ixdem-asen une annonce, yenna-yasen, écoutez, bɣiɣ ad xedmeɣ une pièce de théâtre. Yenna-yasen, azekka, f ssaɛtin, nesɛa rendez-vous deg l'amphithéâtre. Azekka-nni ruḥen-as-d 150 personnes. Yeḥwaǧ à peine xemsa neɣ sebɛa lɛibad, ruḥen-as-d 150 personnes. Yewweḍ-d ar din yeṭṭal, yenna-yas, waw, ixemmem akka yeṭṭal, yeṭṭal. Yenna-yasen, je vous remercie déjà imi d-truḥem. Yenna-yas, sauf que nekk ur ḥwaǧeɣ ara annect-agi merra. Yenna-yas, donc, ad wen-demandiɣ ḥaǧa. Yenna-yas, est-ce que wid merra i d-iddan d wid yebɣan ad xedmen, ad ruḥen? Ça veut dire, yella yiwen yebɣa ad ixdem, ad s-yini umeddakel-is, ya ad tedduḍ yid-i, ad nẓer amek. Donc, yenna-yas i win i d-iruḥen kan ad ixdem, ad iqqim din. Winna i d-iddan akken yid-s, juste parce que, juste idda-d yid-s, ad s-yini ruḥ ad truḥeḍ. Kkren waḥid, ad d-iniɣ, acu ad xedmeɣ lcalcul, neɣ muc ad ɛerqeɣ. Donc, sur 150 personnes, moins, à peu près, ad s-yini waḥid 50 personnes i iruḥen, ruḥen. 100 personnes qqiment-d. Ini-as kra n wid i d-iruḥen, par curiosité, ad ẓren d acu i xeddmeɣ, ad kkren ad ruḥen. Ruḥen à peu près 70, ggran-d 30. 30 i d-iqqimen akkenni, ini-asen, qqimet dagi, ini-as tura ad d-uɣaleɣ tout de suite. Iruḥ, iqqim waḥid 45 minutes. Yuɣal-d, yufa-d 15 deg la salle. Parce que wid-nni nnan-as, ihuh, yeɣra-yaɣ-d ad nexdem le théâtre, finalement iruḥ yettu-yaɣ akk ya. Et donc 15 ruḥen, non, plutôt 30 ruḥen, qqimen-d 15, ɛerqeɣ deg leḥsab. En gros, qqimen-d 15. Donc deg 15-nni, yewweḍ-d ar dinna, ini-asen, bon, dagi tella Mariḍa. Ini-as, ihi, azekka rebelote f ssaɛtin. Azekka-nni, au lieu n 15 i s-d-iruḥen, ruḥen-as-d 10. Parce que nnan-as, wagi nruḥ ar dinna, ur xdim ara walu, et cetera. Deg 10-nni, wwḍen-d, ṣeddren-d akka, ini-as merci, ini-as 150, atan wwḍen-d 10. Iṭal-iten akka, ini-as kečč ur teɛǧibeḍ ara, kečč ur teɛǧibeḍ ara, kečč ur teɛǧibeḍ ara, kečč ur teɛǧibeḍ ara, kečč ur teɛǧibeḍ ara. Au fait, deg 15-nni, yiwen ma yeɛǧeb-as. Tlata feqɛen ruḥen, ggran-d sebɛa. Ixdem akka iṭal-iten, ini-as ur ken d acu ixeddem dagi, ini-as ur ken-ḥwaǧeɣ ara, ffɣet-iyi sagi-nni. Nnan-as non, nnan-as ad neqqim dagi, ur ɣ-tettalaseḍ ara, ad neqqim dagi. Après, ixdem akka, ini-as ccix-nni, ini-as acuɣer ad teqqimem? Ini-as parce que neẓra belli txeddmeḍ-aɣ un test. Ini-as nekki ma yella ruḥeɣ-d ad xedmeɣ le théâtre parce que j'aime faire le théâtre. Ḥemmleɣ ad xedmeɣ le théâtre. Donc nɛel-iyi, neɣ qerqer-iyi, neɣ xdem ayen i k-iɛeǧben, ur ttruḥuɣ ara, ad qqimeɣ da. Ini-as ccix-nni, ini-as merci beaucoup, ini-as d lɛibad am kenwi i bɣiɣ justement ad xedmeɣ yid-sen théâtre. Axaṭer ayen i wen-d-nniɣ ad teṭṭfem, ayen i wen-d-nniɣ ad tfehmem. En même temps daɣenni, je sais qu'est-ce que ma nexdem la pièce de théâtre-agi-nni, ur yi-tettlacim ara la dernière minute ad d-tinim awah sɛiɣ ccɣel neɣ quelque chose comme ça. Donc, wid i yellan ass-agi-nni da tabaɛen-iyi, zik-nni llan waḥid 10 000, 15 000, donc llan widak-nni llan les curieux, llan wid i yebɣan ẓran d acu-t kan, mbeɛd llan wid i iruḥen par jalousie, llan wid i iruḥen parce que, et cetera, et cetera. C'est pour ça, ass-agi nufa-d 1500 personnes à peu près. Sur les 1500 personnes, d lɛibad i iḥemmlen. Ma yerna-d yiwen azekka, iɛǧeb-as lḥal, pourquoi pas? Mais qqaren-as, il vaut mieux ciṭuḥ ara k-id-ifehmen, ulamma aṭas ara d-ittemmɣen fell-ak tout le temps. Ha-tt-a la logique. Voilà, mademoiselle, ur d-qqareɣ ara isem-is parce que tenna-yak c'est dans l'anonymat. Donc voilà, mademoiselle, pourquoi, acuɣer lɛibad ur ttruḥun ar ɣur-i. Donc, nɛawed, les Kabyles, ils sont plus dans l'action que la réflexion, et c'est pas tout ça, mačči merra, mačči merra. Mais la plupart des Kabyles. D'ailleurs, ad wen-d-fkeɣ acuɣer i wen-d-nniɣ, ils sont plus dans l'action que la réflexion. D tarumit-nni dagi i heddreɣ akkenni. D'ailleurs, nniɣ-as ad d-truḥ tgumma, tenna-k ur ttruḥeɣ ara. Et donc, après, ad wen-t-id-sfehmeɣ acuɣer. Donc, tarumit-nni tura, d-nuɣal ar tarumit-nni. Kecmeɣ-d à la salle, kecmeɣ-d ar l'accueil, ufiɣ yiwen Brice i s-qqaren, iṭṭalay-d, ini-k azul. Azul, d arumi, ini-k azul. Après, nniɣ-as azul fell-ak. Yenna-d, ah, ça, je peux pas le dire. Ini-k ur zmireɣ ad t-id-iniɣ. Après, teṭṭal tmeṭṭut-nni, tenna-k, monsieur, vous êtes kabyle ? Nniɣ-as, oui, je suis kabyle. Ah, tenna-k, j'adore les Kabyles. Tenna-k, ah, hedder taqbaylit, hedder taqbaylit. Nniɣ-as, oh, ça m'a étonné, tu es blonde, tu es zarqaq, et tout. Nniɣ-as, tagi, d tarumit, c'est pas possible, qu'est-ce que hedder taqbaylit ? Tenna-k, nekki heddreɣ taqbaylit, nekki d tamaziɣt, tamaziɣt n ṣṣeḥ. Ça m'a fait plaisir. Après, neqqim ciṭuḥ neḥka. Teḥka-yi-d meskint l'histoire-is. Tenna-k, zik-nni, tenna-k tejweǧ d yiwen d aqbayli. Tenna-k, je n'ai jamais vu une race, ma d-iniɣ akka, am Leqbayel. Tenna-k ḥninit, fehmen, ɣran, akk et tout. Tenna-k argaz-nni yuɣeɣ akkenni, il était vraiment magnifique. Tenna-k yesseḥfeḍ-iyi taqbaylit, yettawi-yi ar tmurt, nruḥ nettekkes-d lexrif, akk et cetera, et cetera. Tenna-k, c'est un plaisir. Tenna-k, mais il m'a dit une chose, tenna-k, yenna-yi-d lḥaǧa avant ad yemmet. Akka i d-tenna, tenna-k, yenna-yi-d, les Kabyles, Leqbayel, il faut les aimer de loin. Il ne faut pas se mélanger à eux. Après, nniɣ-as acuɣer, donc, i tefhem s teqbaylit, tenna-k Leqbayel, ilaq ad ten-tḥemmleḍ n mebɛid, ur ilaq ara ad ten-tqerrbeḍ. Tenna-k, nniɣ-as acuɣer. Yenna-yi-d, ma tḥemmleḍ-iyi, tḥemmleḍ la culture-inu, nekk ḥemmleɣ-k ad ḥemmleɣ la culture-inem. Yenna-yas, nekki nniɣ-am-d, ḥemmleɣ n mebɛid, mais ur ɣ-ttxalaḍ ara. Tenna-k bon, tenna-k ur xulṭeɣ ara Leqbayel, tenna-k maɛlic. Tenna-k asmi yemmut, tenna-k bɣiɣ, tenna-k tellement ça me manque lehdur-nni s teqbaylit, la Kabylie, tibexsisin, tala, aman, iɣyal, ḥaca ssamḥ-iyi, tout ça. Tenna-k bɣiɣ ad qerrbeɣ f la communauté kabyle bac ad ẓreɣ amek i ttwaxedmen, bac ad syiɣ ad d-mmektiɣ ciṭuḥ argaz-iw à travers Leqbayel-nni. Tenna-k donc ttruḥuɣ ar les manifestations n Leqbayel. Tenna-yak, au fur et à mesure ad ten-ttissineɣ, au fur et à mesure ad ttmektayeɣ ayen i yi-d-yenna urgaz-iw. Donc nniɣ-as acuɣer? Tenna-k, au fait, tenna-k llan Leqbayel, llan Leqbayel. Tagi tura, par exemple, ara wen-d-iniɣ akka tura, mačči nekk i tt-id-yennan, d nettat i tt-id-yennan, mačči d nekk. Donc tagini, yiwen uqbayli ur tt-id-iqqar ara. Mais nekkini ad tt-id-iniɣ. Acuɣer? Parce que les 1500 personnes i yi-ttabaɛen, neɣ 1700 neɣ 2000, akken bɣuɣ iniɣ-d ur yi-ttḥasaben ara. Acuɣer? Parce que ẓran d ayen ara sen-d-awiɣ lɛali ay kter, ula wayen ara sen-d-awiɣ d ayen diri. En même temps, daɣen, quelque part, qqaren-as, lḥaǧa n ṣṣeḥ qerriḥet, tidet qerriḥet. Tfehmem-iyi? Nniɣ-as acuɣer a madame, nniɣ-as acuɣer. Tenna-yak les Kabyles, tenna-yak, il ne reste plus comme mon mari. Ça veut dire ur d-qqimen ara aṭas n yergazen am urgaz-iw. Après nniɣ-as a madame, nniɣ-as ihuh, nniɣ-as am akken am d-iniɣ tura nekki ur d-qqimen ara Iṛumyen am yiwen umeddakel-iw. Nniɣ-as quand même, c'est un jugement, je porte un jugement. Tenna-yak xaṭi. Tenna-yak wellah, ayen i ḥemmleɣ merra deg teqbaylit à travers argaz-iw, uɣaleɣ yeɣli deg wul-iw à travers wid i ttissineɣ par la suite. Tgumma i teḥku f les détails, uma nekk daɣen ur bɣiɣ ara ad skecmeɣ deg les détails. En gros, d acu i d-tenna? Tenna-yak Leqbayel, ccɣel, yiwet la communauté. Tenna-yak ad twaliḍ mebɛid dduklen buy gar-asen ttemɛawanen, tenna-yak mi ad tkecmeḍ ar daxel, tenna-yak ttmiččayen. Tenna-yak Leqbayel daɣen, c'est la même chose. Tenna-yak ad ten-taliḍ akka mebɛid, la culture kabyle, la culture berbère, ttemɛawanen buy gar-asen, ttemmaten f la culture-nsen, f tmurt-nsen. Tenna-yak mais plus ad tkecmeḍ s zdaxel, plus tu es déçu. Tenna-yak donc, ḥemmleɣ zik Leqbayel, tenna-yak xulṭeɣ-ten, tenna-yak ça va pas ciṭuḥ, tenna-yak jebdeɣ-d iman-iw fell-asen, tenna-yak acuɣer? Parce que ugadeɣ ad kemmleɣ akka ad tt-kerheɣ complètement. Ce qui veut dire, acu ara wen-d-iniɣ, wagi mačči d nekk i t-id-yennan. Nekki, j'ose pas ad awen-t-id-iniɣ. Mais d taṛumit-agi i t-id-innan, aql-i nniɣ-awen-t-id. Ur wen-t-id-nniɣ ara dans le sens anida ad d-nini Leqbayel diri-ten. Llan wid lɛali, llan wid diri-ten. Leǧnas merra sɛan wid lɛali, sɛan wid diri-ten. Sauf que nekkni s Leqbayel nesɛa, neqqar-as, ḥemmleɣ gma, mi ḥemmleɣ, mi kerheɣ wa t-yewten. Tagini zik, akini ḥemmleɣ, kerheɣ gma, kerheɣ, ur t-ḥemmleɣ ara. Mais lukan i t-ituci yiwen, ça va pas. Tura, d nutni ara d-ittruḥun, ad ɣ-ttnɛilen, ad d-ssufuɣen ayen yebɣu yella. Sauf que, mačči merra. Tesɛa takemmict lɛibad i yellan diri-ten. Ḥemdullah Rebbi, la plupart n Leqbayel merra d lɛali-ten. D acu i s-nniɣ i tṛumit-nni? Nniɣ-as a madame, nniɣ-as il faut pas nous juger à travers une toute poignée de personnes. Nniɣ-as, on a beaucoup d'hommes. À ce jour, ce sont des vrais hommes. Nniɣ-as qui sont vraiment pour notre culture et qui travaillent pour notre culture. Nniɣ-as après widak-nni i fi txeddem akken la culture-nneɣ, widak-nni c'est autre chose. Mais après tenna-yak, je vous remercie beaucoup, beaucoup, beaucoup. Et j'espère juste que aṭas n lɛibad am keččini i yellan. Hedreɣ-as-d ɣef acu i xeddmeɣ, hedreɣ-as kullec, tenna-yak un jour, ncallah, peut-être, peut-être, ad d-ruḥeɣ, ad wen-d-hedreɣ cwiya. Donc, ha-tt-ah l'histoire tṛumit i iḥemmlen Leqbayel. Donc, tenna-d d acu i tḥemmel deg Leqbayel, tenna-d d acu i tekreh deg Leqbayel. Donc, nekk ad wen-d-ɛiwdeɣ une deuxième fois, Riḍa, asmi commenciɣ les lives-agi xedmeɣ-ten dans le sens anida nniɣ-as, ncallah Rebbi, ad d-yaweḍ wass anida, peut-être ahit, je vais faire prendre conscience, ça veut dire ahit ad ssiɣ ad changer cwiya les mentalités. Heureusement, heureusement, il y a une petite minorité i ichangin, mais wiyaḍ, ils sont plus dans l'insulte. Lukan ad wen-d-iniɣ acḥal i bloquiɣ, vous ne pouvez pas imaginer. Xaṭer nekkini, qqaren-ak, mačči win ad d-yini ḥaǧa kan, après ad teblokiḍ. Ḥesset-iyi-d ad wen-d-iniɣ ḥaǧa, ḥesset-iyi-d. Ad d-iruḥ wergaz ar ɣur-k, ad k-yini, keččini diri-k. Après kini, parce que txedmeḍ aya, txedmeḍ aya, txedmeḍ aya. Tagi qqaren-as une critique positive, constructive. Ça veut dire, yenna-k yiwen diri-k, yessefhem-ak-d acuɣer i diri-k. Ça veut dire, yefka-yak-d l'occasion bac keččini ad s-d-tiniḍ, est-ce que d ṣṣeḥ txedmeḍ-tt neɣ ur txedmeḍ ara. Mi win ara d-iruḥen ad k-yini kečč d yir lɛebd, ad iruḥ. Ad truḥeḍ ad s-theddreḍ, ad k-iqqar hder f yiman-ik, kečč d yir lɛebd, kečč d yir lɛebd. Init-iyi-d wagi, est-ce que tzemrem ad tefhmem yis? Ur tezmireḍ ara. Et donc wagi d acu ara txedmeḍ? Tu es obligé ad teblokiḍ. Donc, qqareɣ-awen deg les lives i xeddmeɣ, ne vous justifiez pas, mais nekkini, en quelque sorte, je me justifie. Acuɣer? Parce que taṭumaṭict nniɣ-awen-d ad tessexṣer akajun, mais akajun ur d-yettarra ara taṭumaṭict-nni teǧhed akken tella d tamecṭuḥt. Akken tella kan zik, tṣeḥḥa. Tfehmit? Ça veut dire yiwen n lɛebd, la manipulation, heddreɣ-awen-d ɣef la manipulation tikkelt iɛeddan belli yiwen n lɛebd izmer ad issekreh, lɛemma Rebbi ad mmɣen f yiwen. Tagi wen-tt-id-xedmeɣ, c'est la plus difficile, c'est la plus difficile. Et c'est la plus cruelle. C'est horrible. Nekkini, teḍra-yi. Nekki, personnellement, teḍra-yi. Teḍra-yi. Donc, anida ufiɣ-d iman-iw, ttnaɣeɣ d medden merra. Ttnaɣeɣ. À un certain moment, qqareɣ-as d nekkini i d aproblème. Mais annect-agi merra yekka-d di lɛebd i wi reḍleɣ iṣurdiyen, axaṭer lɛebd ma yeḥwaǧ iṣurdiyen, ass-agi ad d-iruḥ ɣur-k, ad k-yini lɛali-k efk-iyi-d, ḥwaǧeɣ, et cetera. Ad k-iɣiḍ, ad s-treḥqeḍ. Azekka ad s-tiniḍ efk-iyi-ten-id, tu es obligé ad d-tafeḍ tisebbiwin, ah, leɛnaya-k ḥwaǧeɣ-ten, ad d-aɣeɣ aya, tameṭṭut-iw tehlek, arraw-iw helken, yemma tehlek, yemma akka, yemma akka. Asmi sen-tefkiḍ, tefkiḍ-asen gentiment, asmi truḥeḍ ad ten-id-récupérer, ilaq ad s-tafeḍ des excuses. Donc, monsieur-agi d acu i yexdem? Iruḥ ar lɛibad i yessneɣ, yenna-yasen, ḥesset-iyi-d bien, yenna-yasen, ad wen-d-iniɣ ḥaǧa, ḥader ad teɣlim deg le piège-agi daɣen-ken, ḥader, ḥader, ḥader ad teɣlim deg le piège-agi. Ad iruḥ ar umenzu, ad s-yini, écoute, ad k-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, mais gall-iyi-d s Rebbi, gall-iyi-d s Rebbi, ur s-tɛawdeḍ. Ihi xaṭi, ihi Ṭariq yenna-d akka fell-ak, yenna-d akka fell-ak, yenna-d akka fell-ak. Azekka-nni yiwen ad tafeḍ heddreɣ-as normal, azekka-nni ur yi-d-yettlaɛ ara. Yerna s-teqqareḍ acuɣer, yerna ur d-yettrépondi ara. Ad k-yeqqar teẓriḍ d acu txedmeḍ, ruḥ tura kečč ad teẓreḍ. Donc ma yiwen lɛebd ça va, mais toute une communauté, après ad tafeḍ iman-ik weḥd-k, acuɣer? Parce que tout simplement terḍleḍ-as iṣurdiyen i lɛebd deg uma k-ten-id-yerr, akken ur k-ten-id-yettarra ara, ad iruḥ ad k-d-yerr lɛibad merra contre-k. Ha-tt-a. Deg awen-d-nniɣ, tuɣal ɣer lɛiwen-nni, on s'en fout. On s'en fout. Donc, deg lɛibad, ass-agi ad wen-d-rnuɣ, puisque nhedder f la mentalité, llan lɛibad, Ttafeḍ ahi tessnem-ten, mais ur ten-tettxalaṭem ara, neɣ txelṭem-ten, umbeɛd twexxrem fell-asen. Qqaren-asen, c'est des gens impulsifs. Impulsif, ce qui veut dire, ad truḥeḍ ad s-tiniḍ, par exemple, nnan-iyi-d fell-ak belli keččini ur tessineḍ ara, par exemple, ad thedreḍ. Et donc, ur k-yettaǧǧa ara ad tfakkeḍ. Yak kečč ad tiniḍ ad tessineḍ ad thedreḍ, d acu i tenwiḍ-nni, acu tḥesbeḍ akka iman-ik, ad k-iwet akkin, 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 akkin. Ad d-issufeɣ akk wayen deg uɛebbuḍ-is merra. À la fin, kečč ad teṭṭaliḍ kan akka kan. Armi ifukk-d lehdur, s-tiniḍ dayen tfukkeḍ. Sini nnan-iyi-d belli ur tessineḍ ara ad thedreḍ, mais nekk steɛṛfeɣ s yes-k tessneḍ ad thedreḍ. Ha d acu i bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Kan ad d-yaf iman-is belli yeḥṣel. Axaṭer inwa, c'est de la critique ara s-xedmeɣ. Finalement, d acekkeṛ i t-id-cekkreɣ. Wigi qqaren-asen c'est des gens impulsifs. C'est une maladie. Diri-tt mliḥ, mliḥ akk ya. Parce que ur ttaǧǧan ara lɛebd ad ifak lehdur-is, ḥaca ma mmɣen fell-as. Ad mmɣen fell-as, ad t-ččen. Donc, wigi qqaren-asen c'est des gens impulsifs. Ma yella tesɛam-ten deg l'entourage-nwen, avant ad thedrem yid-sen, ad s-tiniḍ, ad k-d-hedreɣ ḥaǧa, mais à condition eǧǧ-iyi ad d-fakkeɣ. Eǧǧ-iyi ad d-fakkeɣ ayen bɣiɣ ad d-iniɣ. Et donc, bɣiɣ ad s-iniɣ, nnan-iyi-d belli tessineḍ ad thedreḍ, mi ad k-d-iniɣ la vérité, ziɣ d kečč i yessnen ad thedreḍ. I kul eǧǧ-iyi fukkeɣ. Ma yi-d-yini, ha-tt-an ad d-yini, ah, d'accord, ok. Mais c'est des impulsifs. Ad iẓer kan belli truḥeḍ-d ar ɣur-s, ad t-id-teqsdeḍ, neɣ fell-ak. C'est des impulsifs. Donc, wagini, c'est un cas. Llan widak-nni daɣen i yellan daɣen très, très difficile daɣen-nni, d widak-nni i yenwan akken sɛan lḥeqq deg lḥaǧa, ur ttvirifyin ara même pas ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb, ad d-ruḥen ɣur-k, ad k-neɛlen, ad k-d-xedmen les problèmes, wa k-wten, umbeɛd à la fin, ad s-tiniḍ au moins sefhem-iyi-d, atan tewteḍ-iyi, atan tneɛleḍ-iyi, sefhem-iyi-d au moins. Umbeɛd, ma commence ad d-issefham, après s-tiniḍ, ya wlidi, ha-tt-a, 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 ha-tt-a. Arma d la fin de la discussion, ad d-yaf iman-is belli yeɣleḍ. Donc, uɛrit mliḥ lɛibad ara yenwun sɛan lḥeqq, ad d-mmɣen fell-ak, ad k-wten, ad k-neɛlen, à la fin ad d-afen iman-nsen belli ziɣ d nutni i iɣelṭen. Donc, ineɛl-ik, yewwet-ik, ixdem-ak lmaḍerra, umbeɛd ad k-yini, semmeḥ-iyi. Ccɣel ma akka tura ssmeḥ-nni ad iremplasi aneɛl-nni d tiyita-nni ara ken-wten akkenni. Voilà. Bon, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen ass-agi-nni. Donc, je pense que la vidéo-agi tɛeṭṭel mliḥ, mliḥ. D acu ara wen-d-iniɣ kan, nekki, personnellement, ad wen-d-fkeɣ une question i widak-nni i d-yennan akkenni theddreḍ plus, tdéfendiḍ plus lxalat ulama irgazen. Nekkini ula di zik-nni xeddmeɣ les live-agi-nni, xeddmeɣ-ten par rapport à les sujets i yellan deg uqerruy-iw, ad ten-id-iniɣ. Wid i ẓriɣ deg tmurt asmi ttɛiceɣ din ar tura, ad d-iniɣ d acu i ttxemmimeɣ. Par la suite, nekkini mi d-xeddmeɣ sur les violences conjugales, sur la manipulation, aṭas n lɛibad i d-yettruḥun ar ɣur-i, qqaren-iyi-d, leɛnaya-k a Ṭariq, est-ce que tzemreḍ ad ɣ-txedmeḍ, par exemple, une vidéo sur ça, sur ça, sur ça? Sauf que la plupart d lxalat i d-yettruḥun ttdemandint-iyi-d d acu i d-qqarent, qqarent-d voilà Ṭariq, voilà d acu i ɛaceɣ, voilà d acu i ɛaceɣ, voilà d acu i ɛaceɣ. Ad d-inint leɛnaya-k, est-ce que tzemreḍ ad ɣ-d-thedreḍ ciṭuḥ f la, par exemple, f la manipulation, neɣ f tiyita, neɣ f autre chose, en espérant que win i sent-ixedmen akken lmal, ay inezzeh nekkini, wa d-ifiq belli ayen i ixeddem akken diri-t. Donc nekki, lukan llan yergazen, par exemple, i d-yettruḥun ar ɣur-i, i d-inin voilà i yellan, i yellan. Parce que nekkni irgazen nesɛa nnif. C'est pour ça, irgazen, llant lxalat i ten-yekkaten, mais jamais ad tafeḍ argaz ad d-iffeɣ akken i tewwet-iyi tmeṭṭut-iw. Acuɣer? Parce que d argaz. Mi tameṭṭut meskint. Tameṭṭut, deg wasmi nella imawlan-nneɣ, par exemple, jewjen, d'ailleurs, ad wen-d-fkeɣ yiwen un mot i d-nettɛawad tout le temps, alors que, normalement, ilaq ad t-nekkes deg langage-nneɣ. Ma ak-yini, wihin, yuɣ-itt. Yuɣ-itt, yejweǧ yid-s. Akka i qqaren normalement, yettɛic yid-s, neɣ amek, mi qqar yuɣ-itt. Yuɣ-itt, ça veut dire, c'est sa propriété, ça veut dire, inu, uɣeɣ-kem ad xedmeɣ ayen i yi-iɛeǧben. Tfehmem-iyi? Donc, awal-agi yuɣ-itt, ilaq yiwen ad t-yekkes tura deg Leqbayel-nneɣ. Donc, as-yini, ah, d tameṭṭut n flan, d argaz n flantiya, neɣ, ah, zewǧen lwaḥid, mi ur s-yeqqar ara yuɣ-itt. Acuɣer? Parce que zik-nni, imi iruḥ wergaz, par exemple, ad yexṭeb tameṭṭut, ad s-ifk la dot, mbeɛd, tusma am akken yuɣ-itt, ixelleṣ, il a payé. Et c'est vrai, il a payé. Vous voyez? Donc, il y a ttnɛiwen. Donc, le seul i d-iruḥen ɣur-i, d yiwen meskin, ihder-iyi-d, yenna-d, voilà, ha-tt-a, ha-tt-a, ha-tt-a l'histoire-iw. Ini-d, est-ce que tzemreḍ ad txedmeḍ? Xedmeɣ-awen-d une histoire, justement, hedreɣ-awen-d f la violence des femmes daɣen, lxalat daɣen, i yellan violentes, i kkatent irgazen-nsent, akkit, et cetera. Hedreɣ-awen-d f wagi. Donc, nekkini, ma iruḥ-d wergaz ɣur-i i d-yini, leɛnaya-k, ha-t-an i yi-yeḍran, ḥku-yi-d f annect-agi-nni, nekki ad s-iniɣ, y a aucun problème, ad d-ḥkuɣ. Ma truḥ-d tmeṭṭut ɣur-i, ay d-tini, ikkat-iyi wergaz-iw, neɣ ikkat-iyi baba, neɣ ikkat-iyi gma, neɣ quelque chose comme ça, nekki, automatiquement, ad d-hedreɣ f ayen i d-nekni. Parce que, comment on peut transmettre des messages? Amek ara nesɛeddi l'information i albaɛḍ? Nesɛeddi l'information i albaɛḍ à travers des lives-agi-nni. Les lives, nekki mi ara d-hedreɣ sur la violence, aṭas i yi-d-iceyyɛen les messages, qqaren-iyi-d, merci beaucoup à monsieur Ferkat. Acuɣer? Parce que thedreḍ-d quelque chose, par exemple, acḥal tagi ttqellibeɣ ad ẓreɣ d acu i d lmeɛna-s, ur tt-fhimeɣ ara. Ass-agi-nni thedreḍ, wallah ar d ayen i ttɛiceɣ deg uxxam. Donc, heureusement, thedreḍ-d fell-as, ass-agi-nni ẓriɣ amek ara xedmeɣ tura akka d asawen belli ur yettili ara uproblème-nni. Et donc, hata d acu d le but les lives-inu. Donc, truḥ-d tmeṭṭut, tehder-iyi-d, ad tehder l'histoire-ines, iruḥ-d wergaz ihder-iyi-d. Malheureusement, mačči aṭas n yergazen i d-yettruḥen ad yi-d-heddren, ḥaca lxalat. Donc, heddreɣ ayen i iḍerrun i lxalat. Voilà. Donc, ad wen-d-fkeɣ une question parce que c'est le prochain live. Le prochain live. D acu la différence gar wergaz d tmeṭṭut? Est-ce qu'il y a une différence entre un homme et une femme? Nekki, personnellement, il y a une toute petite différence. J'aimerais bien dans les commentaires-nwen, ilaq ad tilim impartial. Ça veut dire, mačči d argaz ad teqqareḍ tameṭṭut diri-tt, neɣ tameṭṭut diri-tt ad teqqareḍ argaz diri-t. Non, ilaq ad d-tiniḍ la vérité, parce que nesɛa yemma-tneɣ, nesɛa yessetma-tneɣ, nesɛa lxalat-nneɣ, nesɛa yessi-tneɣ, et cetera. Donc, tameṭṭut daɣen tesɛa baba-s, tesɛa argaz-is, tesɛa mmi-s, tesɛa gma-s, et cetera. Donc, ur kkatet ara. Le but mačči ad nekkat wa ad yekkat wa. Le but, c'est chacun ad d-yefk lɛeqliya-s. Est-ce que, d acu la différence gar tmeṭṭut d wergaz? Donc, comme c'est vaste, ad d-nini, donc, question de la violence, puisque nekkni nhedder toujours sur la violence conjugale, sur la manipulation, sur la culpabilité et tout ça, donc, ad nehder d acu i d la différence gar wergaz d tmeṭṭut dans ce qui concerne la violence. Ad wen-d-fkeɣ juste un point, et c'est ara tdémarrer. Le point faible n tmeṭṭut, non, le point faible n wergaz, d tameṭṭut. Et le point faible n tmeṭṭut, menhu-t? Sur ce, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, akken ma tellam, anda ma tellam, à la prochaine, ncallah. Ɛla xir.